Punika mapurwa daksina. Mapurwa daksina puniki ping tiga. Nika sabeh Sraganjur mamargi. Ring sedeng ika mapuja puniki sabeh sakral sané wénten niki napi kemudian kula lampahan nika mangda sida mamargi. Raris sampun natek mapurwa daksina ping tiga wewalungan puniki. Wau lantas iki Ida Pranda pacang nglepas prani, wénten upakara panglepas atma. Disampun wusan nglepas atma punika wau dados pademan wewalungan punika, punika ri tepengan mapurwa daksina punika dan dados nyakitin iki walungan nggih. Niki ati praga mamakta gelangan, malih jebos sampunang sakitin walungan niki nak punika sarana nggih. Sarana pembunuh. Kénten ampunang sakitin walungan malih jebos sadurung ipun melepas praninipun, kénten. Jarum jam, ya. Saking margi niki, margi niki menang kauh, dauh sétra menang kaja, niki ring dajang kahyangan menang kangin, daging kahyangan menang kelod niki atep ring margi nggih, ring tiga pamargi malih jebos. Pamargi sané paling dumun, mapurwa daksina puniki, obor-obor paling dumun, obor-obor raris papah, wusan papah kulkul, wusan kulkul niki tulud, paling akhir sampat. Ampun nika raris cukup niki antuk tenang pangasepan, tenang cani, canang pangiring. Raris tapahan maisa puniki wénten linggih ring rariangon, sareng taler tutun pangater rariangon, sareng taler nalika pacang ngrerehang pamargi Déwan Walungan punika Ida Sang Hyang Rariangon, nika pacang nuntun atman walungan punika pacang kalepas, kénten. Élingang niki, malih jebos titiang maduan tenaga, mangda wénten ngambil maisa sareng lingga linggih Ida Sang Hyang Rariangon. Sang Hyang Guru Dadi taler Ida Sang Hyang Tatini. Kénten malih jebos nggih. Mangda jangan sué ngantosan niki nak. Anu niki cepet kal pamargi, dantuan niki pacang ngolah mangkin kénten. Rame nggih, Pak. Karena serati mangda kejaba mangda segan siki Ida Pranda sampun rauh. Ampun. Éling titiang sané ngamongin angsa, daru angsa, koordinator mriki nggih, panitia. Sané ngamongin angsa niki. Éling-élingan tugasé, éling-élingan. Manca warna, sarwa unguhan, mriki bakta. Bebek, bebek, kasar. Semeton sané ten mabaktuan, sampunang nika ring margi ngampel. Demikian. Iya. Karo, mungkin kedua sami bakta mrika. Udah selesai kami dumun. Yang nén semua bakti mara nén. Mangkin dumun. Nén selesai kami, nén selesai. Iketan lis, Kak. Iketan lis iki. Pengertian iki, pengertiannya. Dong, artian. Kami kena pembersihan deretan raga sami-sami. Buatlah setengah lingkaran. Ngalah raga. Sesasanan bebas siapa? Iki desa dumun. Ada siap, Mbak? Di turunan sama kasih. Inggih tedun, mangkin mapiranti antuk sekar irang utawi selem. Katur bakti ring Ida Hyang Betara Wisnu. Ya, lantur melinggih, melinggih. Gandengan mriki mana pakai deh? Mriki, mriki pakai. Ya, mriki dajang Ratu, kelepas serangan ke Ratu.